Salikang pertiwi apah téja bayu akasa. Lintang gagana keteka-tekeng surya sujana. Medal, medal hyang-hyanging Dalem Nusa Ratu Gedé Mas Macaling. Maring jagat Nusa Penida. Acarya! Éh, para ancanganku prasama. Ring sasih ketiga nyantos sasih keenem, wenang, wenang pagita angamedalaken mrana maring jagat Jambu Dwipa. Sang sapasira para panjak makasami sané nénten satinut maring sastra agama. Wenang, wenang pagita kenin gegodan antuk mrana. Ring sasih ketiga nyantos sasih keenem, wenang para panjakku prasama angaturaken wangi pananglu mrana lan wangi panamiu maring suang-suang Balé Agung. Mangda rahajeng rahayu urip waras dirgayusa jagat Jambu Dwipa makasami. Lacarya! Éh, méh, ratun tiang, ah. Kajak sepi kéné gumi, ah. Cik sing ada gairah idup asan kéné. Dija kadén para masyarakat dini né. Aduh, nyama sing ngelah. Timpal sing ada pesu. Kon ajakin minum né loh. Pedidi ban minum né. Léh. Dija ngalih tongos né, ah. Pang sepian, pang tis beten ada né. Ngalih tongos né nah. Oh, dini tongos luung to. Éh, dini tekané. Aduh, cir tipis-tipis, kawang. Atos. Ah. Jag luung asané, ah. Aduh. Wéh, Samru. Cai jeg seneng ngayah, cai. Jeg dini sebagai pemocol. Éh, ujan ci teka kenyat, nyén ngorahin cang ngayah. Ada sing ngorahin ngayah, pengarah mulih sing ada. Info di WhatsApp sing ada masih kekudian cara ngayah. Sing dadi kéto. Awak masa di banjar, nolih timpal lah. Coba timpal bukan adat, takonan iba jeg pegem nguci jenéh. Aduh, tuh bawa orang cang cerita cang busan. Busan cang pesu jelema sing ada. Kekudian cara-carané matakon. Mumpung cang ada minuman, minum cang ini. Itu apa jenis cai lemah dan ci peteng. Peteng dan ci lemah. Dan nak ngayah jam 7 ci jam 10 udah nengok ada ya jelema. Ada. Nah, men kéto ya. Cing ngayah bén, cang nak tetep minum dini. Cang ngayah, cang jani. Ah, cang minum, sing ngayah, ci. Éh, cang minum dini. Udah kanggo aja cai nak gumi seneng wayah soal jani. Nah, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli. Ah, cang ngayah lah, cang ngayah, kanggo aja ci itu. Kéto lah timpal. Nyak sing demen milu magerengan. Kalin, kalin kan terus. Pengarah mulih sing masih ada. Aduh, cabul, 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 cabul. Aduh, aduh, aduh. Wah, aduh, jadi. Aduh, kéngkén cang ibu. Ah, kéngkén. Aduh. Aduh. Oh, nyalih cang né, nyalih, nyalih. Aduh. Oh, kamangku alih cang né apa? Balen cin, busen né. Eh, sekarang. Apa? Sekarang. Oh, kamangku alih, nang, ngoyong lu, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Aduh. Kamangku, kamangku. Kamangku. Aduh. Aduh. Kéné tumpeng. Aduh. Kéné bo kamangku, cok. Kéné, kéné. Ay, samru. Cok, dadak, cok, kejang, bo. Kéné, kéné. Aduh. Jangan bodoh. Lah, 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 lah. Yang mending seru. Aduh. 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 Ini orang kecil, Bro, kéngkén, Bro. Aduh. Ini ya, kamangku, cok. Masalah kaya aja, cuma kaya mocol dan ini kejang-kejang, das kéné dong, sing nawang unduk kéné dan. Badah, bo soléh né. Né bo ciri sasih ketiga, nyantos sasih keenem. Ida Ratu Mas Mecaling dalam nusa ngancaran ke umah paumahan. Yén bo kéné lan, jani margiang laba penakluk prana lan pinamiu. Apang sami panjak rahayu. Amun kéné nah, kaja nunasan tirta ring jajang sesuunan mapan sesuunan. Ya, durus, kanggo durus, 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 nemen banyak, aduh. Tunas jani tirta. Wes, wes, kéngkén jani, Bro, kéngkén jani, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Bu galang sak gumi né. Galang gumi, oh. Nah, coba pancotan lu. Kéngkén, Bang. Hei. Woi, bos idang cina, apa? Bawa, bawa. Cewek, berdua ada cewek, ah. Ah, cina awang-awang, cai. Cai, nah, cai. Né, boy, ida sesuunan sampun mapaica. Bapan cai jani suksma, suksma, suksma. Lan jani tangiang ida sesuunan, solahang ida sesuunan. Apang sami rahayu, katurang penakluk prana lan penamiu, lan tangiang jani sesuunan. Ida sesuunan tangiang ke ku. Oh, solah. Ya, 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 tangiang, ida tangiang, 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 tangiang. Eh, minum pancang, ah. Eh, tekap né, Jo. Pinjam lanjutan né, eh. Monyet, eh.